nyitabira hoki. Allo? Oui, ugeze he? Yo. Hewe ndi kuri Mwezi Gisabo. Aho ni he? Yo, ndi kuri Mwezi Gisabo. Ancien 28 novembre. Wenda gusavira inyaruke vraiment. Watevye. Ndaje ndiko ndaza, j'arrive. Gerageza. Ndashitse. Sawa. Djedje. Mais dis-moi une chose d'abord. Ça veut dire quoi? Ça représente quoi le 28 novembre? Ah bah, La chute de la monarchie au Burundi. bon, ça représente quoi concrètement la chute de la monarchie? Turamaze kubona ko ibiyago vyakahise bidufitiye akamaro kenshi. Uno munsi tugaruke gato ku ngorane zakurikiye urupfu rwa Gasore. Aha turashimikira cyane kwikugwaho y'intwaro ya cami, tunarabire hamwe uruhara rwaruka urwabigizemwo n'ivyakurikiye. Ingoma ya cami yafuswe nabo no kwita ko bari abakiri bato bari barize amashuri za kaminuza zo hanze, bakaba bari bashigikiwe n'igisirikare, kuko uwatwara igisirikare ico gihe yari umushanganje wa mbere Michel Micombero, yari kapitene. Uyo oye ariko akoranye n'abandi bari barize ivyo amashure, nibo bagiye hamwe, mugo bari baratanguye kuza barigisha bagira n'amanama, bakandika mu kinyamakuru bita Romarique Africaine, bariko bararondera ukungene botembagaza intwaro ya cami. Abo banyagihugu b'Imwaro barahejeje kutubwira ingene vyagenze intwaro ya cami ikugweho, ariko umuntu yoca yibaza neza na neza ingene vyagenze. Ingoma y'icami yavuyeho gute? Twovuga yuko ubwa mbere no kwibutsa yuko yavuyeho itariki 28 Munyonyo umwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 966. Ubwa mbere umwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 965 no mwaka ukomeye cyane mu vyerekeye kugwa y'ubwami. Ubwa mbere novuga yuko harabaye igandagurwa rya premier ministre Ngendandubumwe, ya premier ministre w'umututsi w'umuhutu. Ico rero kiba ikibazo baca bashira mu bibazo byo kutashira y'abahutu n'abatutsi. Ikindi gira kabiri uyo mwaka haraba amatora. Ayo matora yabaye 65. Iprona iraronka amajwi menshi, mugabo abadepite b'abahutu nibo bari benshi. Pepe nayo nyene iraronka amajwi atari make. Mugabo umwami Mwambutsa arateba ubwa mbere gushiraho guverinoma, ayishizeho acashiraho umukarani wiwe Leopold Bihumugani, atari ni muri Iprona, atagiye no mu matora. Iryo rero kosa ryarabaye ikosa rikomeye. Hanyuma rero kuko yashiye abushiraho premier ministre ataravye ivyavuye mu matora. Ikindi naco rero icakurikiye gikomeye nuko mu kwezi kw'icumi, itariki 19 kwezi kw'icumi, niho rero haba kudeta yo gukura umwami, yo gukura inzego. Kudeta ya 65 yari irongowe na Antoine Major Antoine Serukwavu. Iyo rero kudeta nico gihe naho nyene nahariya ibusangana ni Mugarama habaye abatutsi bishwe mwico gihe nyene ca kudeta. Umuntu rero bahaye ikibanza kinini, kuko iyo ingene kudeta ya 65 ipfuye Michel Micombero. Michel Micombero rero niwe yaronse ico kibanza, kuko yari secrétaire d'État à l'armée, yari
umunyamabanga wa leta mu by'abasoda. Aho rero mu kugera mu 1966 nta leta rero yahavuye ibaho, niko ntare ndizeye bamugarukana mu kwezi itariki imwe z'ukwezi kw'icenda 1966 niho bamwimika imuramvya acaba araba umwami Micombe nawe Maria premier ministre. Hanyuma rero ndizeye baraheza rero batangura kutumvikana na Micombero. Mwumva icyo nagomba kuvuga nuko byaje buke buke. Micombero yaje kudendura ikibazo cari caramazwe kugerageza kugira ngo bakure ubwami. Ugwaruka nago neza na neza muri iryo tembagazo ry'intwaro ya cami rwagize uruhare uruhe? Ico gihe hari amashami abiri y'urwaruka, hari Jeunesse Nationaliste Rwagasore, hakaba na INEBA, Union Nationale des Étudiants Barundi. Abari rero nko muri INEBA cyane cyane bari Buraya, noshobora kuvuga nka Jire Bimazobute, barandika rero nkuko yavuze muri Maroc Africaine basigura neza yuko intwaro y'icami ibwirizwa kuhava. Hanyuma naho Micombero batarakura umwami, hariho abandi bari muri Genere abitwa babinagana, baragenda muri intérieur du pays, baragenda muri intérieur kugira ngo basigura mugo badasigura barondera abo bashobora kumvisha ko umwami abwiza kuhava. Waruka rero nibwo batuma buja gusigura ingene intwaro yahindutse mu Burundi. Ni izihe ngaruka zakurikiye inyuma y'itembagazo ry'intwaro ya cami? Je nibaza ko hakurikiye gutoteza abahora batwara, na cyane ko tuzi ko n'umwami Mwambutsa yari yahunze atahavuye aho usubira guhunguka, mbere akaba yoba yaguye no mu mahanga, bakamuhamba no mu Bubirigi mu Suisse. Hanyuma barahavuye n'umuhungu wiwe yari yamukurikiye ku butegetsi, nawe nyine baramugandagura bunyamaswa, baramuhamba, mbere bamuhamba mu buryo butameze neza. Rero nibaza ko kwabaye gutoteza, mbere n'abagiyemwo nuko babivuze n'abandi gukumira bivanye naho umuntu wese avuka. Uko twayibonye abatembagaje intwaro ya cami, bamwe bavuga yuko ari intwaro iri mu minwe y'abantu bamwe iguma mu muryango umwe, ariko twasuye turayibona naho bashireho intwaro ya Republika. Mu Barundi ntibashizwe, basanze n'ubundi butegetsi bwaciye buja ahavuye umuprezida, hamwe hahora intwaro ya cami barakumirwa. Haguma rero gukumirana mu Barundi, ariko twokwigiza y'ubu tugashira imbere intwaro rusangi, intwaro itwarira bose. Dusozere kino kiyago cacu cuno munsi, namwe tubahaye akaryo. Mwibaza ko intwaro ya cami hoba hari hageze kwitembagazwa? Vyongeye hari akarusho vyazanye?